Дӕ райсом хорз, Цхинвал! Уӕ райсом хорз, цхинвайлӕгтӕ! Цыппурсы мӕйы дыууынӕртыккӕгӕм бон, къуырисӕр, мӕнӕ-мӕнӕ ног аз ӕрбалӕудзӕн. Зымӕг йӕхи вдисы, ӕмӕ нӕм кӕд мит нӕ горӕтмӕ не рхӕццӕ ис ӕмӕ кӕд хур кӕсы, уӕддӕр нӕм у уазал. Ног аз митӕй фидауы, уазалӕй фидауы ӕмӕ кӕд мит ма руара, кӕд нӕм митӕй ма барӕвдауа зымӕг, уӕд бакӕсӕм гимнастикӕмӕ. Вдох глубокий, руки шире, не спешите, три-четыре. Бодрость духа, грация и пластика. Общеукрепляющая, утром отрезвляющая. Если жив, пока еще гимнастика. Общеукрепляющая, утром ободряющая. Если жив, пока еще гимнастика. Дӕ райсом хорз, Ирыстон! Сегодня мы сделаем комплекс упражнений, который можно выполнить, даже не вставая в постели, для особо ленивых, но тем не менее вы отлично разомнетесь перед началом рабочего дня. Итак, начинаем. Для начала вытяните руки-ноги, потянитесь. Затем подтягивайте колени к рукам. Ноги полностью не опускайте. Удерживайте их на весу. Можно подключить и верхнюю часть корпуса на выдохе. Затем переворачивайтесь. Вставайте на четвереньки, вытягивайте одну ногу и делайте махи ногой. Не стоит поднимать ногу высоко, не подключайте в работу поясницу. Ногу натягивайте, как струну, носочком на себя. Повторите другой ногой. И сразу же после этого сделайте отведение бедра в бок. И другой ногой также. Следите за поясницей и держите пресс напряженным. Снова переворачивайтесь на спину, и последнее упражнение будет самым интенсивным. Сделайте опору руками, опять вытяните ноги и на выдохе подтягивайте колени к груди. Книжка. Вот это упражнение постарайтесь сделать быстрее. Итак, не вставая с кровати, вы можете полноценно размяться перед своим днем. Всем хорошего дня! Общеукрепляющая, утром ободряющая, если жив, пока еще гимнастика. Оцвӕстаг рӕстӕджытӕ нӕ телеуынадмӕ фылдӕр адӕм кӕсын райдыдтой. Цӕмӕн? Уымӕн ӕмӕ телепроект Кафт йӕ куыст кӕны. Ӕвзӕрстӕм дӕр, деболтӕм дӕр афтӕ нӕ фенхъӕлмӕ кӕсынц адӕм. Кафтмӕ цасӕй кӕсынц ӕмӕ йӕм цас ӕнхъӕлмӕ кӕсынц. Ӕмӕ ныр къуырийы кӕрон тагъд ӕппӕт нӕ республикӕйы цӕрджытӕ базондзысты 100 000 сомы чи рамбулдзӕнис. Мӕнмӕ гӕсгӕ, ныртӕккӕ чи ма дзы баззади, уыдонӕй се ппӕт дӕр сты хъуамӕ райсиккой 100 000 сом, фӕлӕ райсдзӕнис ӕрмӕстдӕр иу. Ӕмӕ уый сбӕрӕг уыдзӕнис дыууын ӕстӕм декабры комкоммӕ эфиры ӕмӕ-иу кӕсут. Нӕ телеуынынады проект Кафты этаптӕй сӕ иу хауӕнтӕ бахӕццӕ ис йӕ кӕронмӕ. Цалдӕр къуырийы дӕргъы ӕртӕ хореографы Чилӕхсаты Георги, Хуыгаты Диана ӕмӕ Санахъоты Жанна сӕ ӕрӕмбырдгонд командӕтимӕ ӕрвылкъуыри дӕр жюрийы уӕнгты размӕ хастой дыгай номыртӕ хӕст ӕмӕ уарзондзинады темӕтыл. Номыртӕ-иу рауадысты тынг ирд ӕмӕ цымыдисон. Сывӕллӕттӕ сӕ арӕхстдзинад ӕвдыстой ӕрмӕст кафты нӕ, фӕлӕ ма актерон дӕсныйады дӕр. Хайадисджытӕ тох кодтой ӕрдӕгфиналмӕ ахизыныл, фӕлӕ ацы хъуыддаг сӕ къухы бафтыд ӕрмӕстдӕр ӕстӕс иуыл курдиатджындӕр хайадисӕгӕн. Ӕрбацӕуын сӕ зонгӕ кӕнӕм. Ӕртӕ азы фӕд-фӕдыл паддзахадон телерадиокомпани «Ир» ауадзы ногазон акци «Бӕллиццыты фонтан». Сывӕллӕттӕ сӕ бӕллиццытӕ гӕххӕттыл ныффыссынц ӕмӕ уыцы гӕххӕтт бавӕрынц диссӕгты науы ӕмӕ арвитынц денджызы тыгъдады. Фонтаны ӕдӕппӕт аленк кӕнынц 300 науы. Сывӕллӕтты бӕллиццытӕм уӕлӕнгай цӕстӕй чи нӕ кӕсы, ахӕм адӕймӕгтӕн сӕ бон у паддзахадон телерадиокомпани «Ир»-мӕ ӕрбацӕуын ӕмӕ иу сывӕллоны бӕллиц уӕддӕр сӕххӕст кӕнын. Президент Бибылты Анатоли та ацы аз дӕр суыдзӕн сывӕллӕтты бӕллиццытӕ ӕххӕстгӕнӕг. Ацы акци йӕ бон хайад райсын у алкӕмӕн дӕр. Алы адӕймагӕн дӕр фадат уыдзӕн йӕ зӕрдӕйы хъарм искӕцы сывӕллонимӕ адих кӕнынӕн. Ацы хӕрзиуӕгон хъуыддагыл ацы аз архайынц Сабанты Мадинӕ ӕмӕ Асаты Ванда. Дӕ райсом хорз, Ирыстоны мах дарддӕр кӕнӕм нӕ алӕвӕрд ӕмӕ нӕм ис цымыдисон уазджытӕ, куыд ӕрвылрайсом, афтӕ. Ӕрбацыдысты нӕм нӕ телеуынады амонджытӕ, зынгӕ цӕсгӕмттӕ нӕ телеуынады, Асаты Ванда ӕмӕ Сабанты Мадинӕ. Райсом хорз. Ныр уӕм фӕдзырдтам сӕрмагондӕй уӕ алӕвӕрды тыххӕй, кӕцы ӕртыккӕгӕм хатт цӕуы цӕттӕгонд ног азмӕ бӕллицты фонтан ӕмӕ нын радзурут, размӕ арӕзтой ӕндӕр чидӕртӕ, нырӕй сымах байдыдтат аразын ӕмӕ дзы исты ивындзинӕдтӕ бахастат иннӕ азтӕм абаргӕ? Ныр ӕртыккаг аз цӕуы. Раздӕр йӕ автор у, ныр дӕр ын ныууагътам йӕ автор Хъуылымбегты Ленӕйы, аци разӕм ӕзмӕ Сабанты Мадинӕ. Бахастам дзы ивындзинӕдтӕ дӕр, ныууагътам ын йӕ сӕргонд, фӕлӕ куыд ног арӕзтытӕ, афтӕ дзы, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ивындзинӕдтӕ дӕр ис. Проект Бӕллицты фондӕн фадат дӕтты сывӕллӕттӕн, цӕмӕй ныффыссой сӕ бӕллицтӕ фыстӕджы хуызы митингадамӕ ӕмӕ сын уый фӕдыл райсой лӕвӕрттӕ. Уыцы азты дӕр бирӕ адӕм раздӕхтой се ргом, цӕмӕй сын сыххӕст кӕной сывӕллӕттӕн сӕ бӕллицтӕ. Ӕмӕ мӕ ныфс ис, ацы аз дӕр кӕй раздахдзысты се ргом, кӕй балӕудзысты митингадайы фарсмӕ ӕмӕ кӕй кӕцыдӕр сывӕллӕтты цӕстыты кӕй ссудздзысты цины стъӕлфӕнтӕ, уӕд дзы мӕ алы сывӕллонӕн дӕр сыххӕст уый сӕ бӕллицтӕ, уӕд дзы мӕ Ирыстоны гъуысо сывӕллӕтты худын, хъуымӕ сӕвӕрна, Митын дадамӕ ногазон диссӕгтӕ. Ацы сывӕллонӕн сыххӕст уыдзӕн йӕ бӕллиц? Нымӕ цӕуынц, нымӕ фыссынц, фӕлӕ ныртӕккӕ сты 300-мӕ ввахс. Нырмӕ сты 300-мӕ ввахс. Сты аци категори ӕрмӕстдӕр сидзӕрты. Сидзӕрты, уымӕн ӕмӕ тынг бирӕ сты бирӕ сывӕллонджынтӕ, тынг бирӕ сты хицӕн мӕдтӕ хицӕнтӕ, бирӕ сты хъуагджын чи сты, уыдон, тынг бирӕ сты ӕмӕ уыдоныл кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, кӕнцӕн ныххӕст ӕмӕ нӕм аци нӕм ис сидзӕртӕ. Сидзӕртӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, иннӕ категоритӕм абаргӕйӕ уымӕ гӕсгӕ тӕригъӕд дӕр сты, уымӕн ӕмӕ ныййарджыты куыд фӕхонынц, афтӕ сты дыууӕ базары. Иу дзы куыд нӕ уа, уӕддӕр тӕхындзӕн у, дыууӕ дзы куыд нӕ бынтон нал атӕхдзӕн. Ӕмӕ мӕ ныфс ис, аци адӕм кӕй балӕудзысты сӕ фарсмӕ ӕмӕ сӕ кӕд базартӕ нӕддӕр сӕ мидбылхудт кӕй балӕвар кӕндзысты. Ӕмӕ дзы ивындзинӕдтӕ цы бахастат уӕ алӕвӕрды? Мадинады ма нӕ сӕрмагондӕй радзур. Ивындзинӕдтӕ дзы бирӕ уыдзӕн, иуылдӕр сӕ нӕ раргом кӕндзыстӕм, фӕлӕ ӕртӕамонӕгӕй стӕм, сывӕллӕтты телеуынынадмӕ нӕ кӕнӕм. Дзӕнис хӕццӕ ногазон, сывӕллӕттӕн ногазон огонёк-ы хуызы, уыдзӕнис фонтан, мӕнӕ баллисты фонтан ӕмӕ уыдзӕнис сказка, хӕццӕ уыдзӕнис мӕмӕ гӕсгӕ аргъау, мӕмӕ гӕсгӕ уыдзӕнис тынг цымыдисон. Снайс. Ацы сывӕллӕтты телеуынынадмӕ нал ӕрбакодтам, нӕхӕдӕг сӕм сӕрмагондӕй цыдыстӕм районтӕм, скъолатӕм. Мӕ немӕ уыдис иу амонӕг, фӕстӕдӕр ӕрбазондзыстут, чи у, уый. Сывӕллӕттӕн арызтам бӕрӕгбон, уымӕн ӕмӕ сывӕллӕттӕн ӕрмӕст не ххуыс кӕнӕм нӕ дада ӕххуысгӕнджытӕн сывӕллӕттӕн сӕ полици хӕст кӕн, фӕлӕ ма сын бӕрӕгбон дӕр аразӕм. Алы съемка дӕр сын ацӕуы хъӕлдзӕгӕй. Федтам сын сӕ хъӕлдзӕг цӕсгӕмттӕ, Ленингорӕй нӕ уадзгӕ дӕр нал кодтой. Нертыккаг амонӕджы фӕрцы. Банысан ма кӕны фӕнды уый дӕр ӕмӕ нӕм цахӕм сывӕллӕттӕ, кӕд ӕмӕ сӕхӕдӕг сидзӕртӕ сты, уӕддӕр дзы уыди цахӕм сывӕллон, кӕцы тынг зынаргъ лӕварӕй хъуыдис. Мӕн афтӕ куы загътам, бирӕтӕн дзы бынтон кӕй кроссовкӕтӕ хъӕуы, кӕй спортивный хӕлаф, уӕд афтӕ. Мӕ лӕвӕрдам мӕнӕ хъӕуы, мыстам мын тынг бирӕ къафеттӕ балхӕнӕд. Уыйас къафеттӕ дӕ цӕмӕ хъӕуы? Мӕ номыл, дам, цӕмӕн, дам, нымад мӕ бон нӕ, мӕ, дам, балӕггад кӕнон, фӕлӕ, дам, сӕ мӕ номыл бахӕссон ингернадмӕ. Мӕ афтӕ тынг ӕхсызгон вӕййы, нӕ сывӕллӕттӕн ахӕм хъуыдытӕ кӕй ис, нын тынг хорз сомбон, тынг хорз фидӕнмӕ мӕ гӕсгӕ ахӕм сывӕллӕттӕ кӕм рӕзы, уыдонӕн. Ӕмӕ дзы дзоргӕ кӕнынц, кафгӕ дӕр кӕнынц, уыдон та чи стут сывӕллӕттӕ, кӕцӕй сӕ кӕнут? Уыдон дӕр ӕмӕ сывӕллӕттӕн ис, исты сывӕллӕттӕ дӕр ис, тынг кары адӕм дзы нӕй, фӕлӕ... Зынгӕ артисттӕ? Нӕхи, нӕхи. Нӕхи фӕлӕ зынгӕ артисттӕ, нӕ? Чисто чи уыдзӕнис, цымыдисон кӕны. Иу дзы зӕгъут. Гриша, алцӕфтӕ. Иу ну. Genau. Иу ну. Бакастыстут цымыдисон. Алкӕй дӕр сӕ бафӕндыд балӕвар кӕнын музыкалон номыр сывӕллӕттӕн. Бирӕ сты, нӕ? Бирӕ сты. Скъолатӕй дӕр дзы хайад исынц, сабидӕттӕй дӕр дзы исынц хайад. Бирӕ кӕйдӕрты фӕнды, хъыгагӕн, алкӕй сисын дӕр ныр фадат нӕ, уымӕн ӕмӕ реклама. Эфири кӕд байдзӕн цӕуӕн? Иу бон цӕудзӕн эфири цалдӕр бон? Иу бон цӕудзӕн, иугӕндзон ӕстымбыл кӕндзыстӕм, ма уыдзӕн 35 декабры. Ногазон изӕры. Тынг хорз проекттӕ рацыд, мӕ стыр бузныг дзурӕм. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хъӕуы фӕрӕзтӕ уыцы алӕвӕрд ӕмӕ кӕй хъӕппӕрисӕй арӕзт ӕрцыдис ацы алӕвӕрд, уый дӕр нӕ цымыдис кӕны, мӕн цымыдис кӕны. Ӕртыккаг аз ацы акци, ацы проект финансон ӕххуысӕй поддержка кӕны, ӕххуыс нын кӕны Бибылты Анатолий стыр бузныг ын, ацы аз дӕр нын ӕххуыс кӕны. Мӕ ма фӕндид, цӕмӕй горӕты цӕрджытӕ, не мбӕстӕгтӕ нӕзивӕгӕй цӕуой ацы проектмӕ, хайад дзы исой ӕмӕ иу сывӕллонӕн дӕр йӕ зӕрдӕ куы бахъӕлдзӕг кӕнӕм, уый дӕр стыр хъуыддаг у. Канд бынатон кусджытӕ нӕ, фӕлӕ Ӕрмӕст сывӕллонӕн нӕ модзинадмӕ гӕсгӕ адӕймаг йӕхицӕн дӕр ис сывӕллонӕн хорздзинад куы сараза, уыцы Ӕмӕ куыд бацӕугӕ у, хъуамӕ сӕхӕдӕг ӕрбацӕуой ӕви сӕ уӕхӕдӕг агурут, чи хайад чи сын, уый? Зӕгъӕм, ныры онг дӕр хуымӕтӕг адӕм нӕ фӕрсынц, куыд гӕнӕн и бацӕуын, ма сын дзурӕм, абон ну бафӕдзӕхсот нӕ, кӕд цӕудзыстут, уый зонӕм, ма сӕхӕдӕг ӕрбацӕуын, махӕн райсом. Кӕд искӕй фӕнды ацы алӕвӕрд, ацы акцийы хайад райсын республикӕйы цӕрджытӕ уӕд телеуынадмӕ ӕрбацыд Мадина Сабантӕ ӕви Асаты Вандайы ссарут ӕмӕ райсут хайад, мӕнмӕ гӕсгӕ хорз хъуыддаг у ӕмӕ нӕмӕнгӕй хъӕуы ног азмӕ сюрприз саразын нӕ сывӕллӕттӕн, искӕцы сывӕллонӕн нӕмӕнгӕй уыдзӕнис. Дӕхи куы банкъарай аз иу хатт митын дадай бынаты уый дӕр. Уый дӕр стыр хъуыддаг у. Сыскондзинад. Стыр бузныг кӕнӕм ӕрбацыдыстут ӕмӕ кӕй радзырдтат алӕвӕрды тыххӕй, иннӕ алӕвӕрдты дӕр уын кӕсӕм ӕмӕ уыдон тыххӕй та ног аз фӕдзурдзыстӕм ӕмӕ уыдон дӕр лӕмбынӕг ӕрдзурдзыстӕм. Бузныг уын абон ам кӕнӕ студимӕ кӕй фӕуазӕг стут, иу хатт ма уын дзурӕм, райсом та хорз. Бузныг сымахӕн, ӕнтыстытӕ мын уӕт уӕ куысты, мӕ уын цымыдисон уазджытӕ, алӕвӕрды махӕй цымыдисон дӕр. Бузныг. Мах та дарддӕр кӕнӕм нӕ алӕвӕрд. Ӕрбалӕуд рӕстӕг, цӕмӕй та нӕ сывӕллӕттӕ базоной хи къухтӕй исты аразын, чут Натальяимӕ ӕмӕ та базонӕм, куыд хъӕуы аразын мыст, хъазӕн мыст. Интерьерные штучки. Здравствуйте! С вами рубрика «Интерьерные штучки» Наталья Аджоева. Предновогодняя неделя наступает нам уже на пятки. И на этой неделе мы с вами будем делать гостью 2020 года. Пока гостью, а потом и хозяйку, крысу. И мы будем делать фигурки различные, которые мы украсим наш дом. И сегодня нам для этого понадобится серый фетр. Крыска наша первая сегодня будет серого цвета. Мы возьмем с вами мел, нарисуем кружочек, вот такой большой кружочек и мордочку. Мордочка наша будет выглядеть как морковка с ушами. Вот так вот раз ухо и два уха. И вот эти фигурки мы сейчас с вами вырежем. Откуда же пошло вот это год крысы, год лошади, обезьянки? А это очень интересное китайские верования. Легенд несколько. И вот первая легенда такая. Однажды Будда сказал, самые первые гости мои могут получить год в управлении. И побежали животные быстро, но между нашим миром и миром Будды была река, и ее надо было проплыть. Но первой попала туда крыса, но самое удивительное, она попала на спине буйвола. И пока буйвол отряхивался в непонимании вообще, что случилось, почему он такой мокрый вообще второй, крыса быстренько почистила себя и прибежала к Будде. И за ее хитрость Будда дал ей первый год в управлении. Второй был буйвол, третий тигр. Дальше было непонятно, свидетели этого торжества не знают, кто дальше попал, кот, заяц или кролик. Потом дракон, змея и лошадь. Потом наплыл туман, и опять свидетели этого действа не знают, попала коза или овца. Ну, а потом попала обезьяна. Обезьяна была хитрая, и пока она не убедилась в безопасности этого мероприятия, она не поплыла. Потом был петух. Почему петух задержался? А люди, рожденные в год петуха, сейчас поймут. Петух пока давал наставление своей многочисленной семье, как они должны жить, пока его нет рядом, он получил всего лишь 10-й год в управлении. Потом попала собака. Собака у нас хозяйственное животное. Пока она разобралась со своим хозяйством, потом она уже побежала и к Будде. Ну и последним попал кабан. Но опять некоторые утверждают, что это была свинья. Вот у нас получились две такие фигурки. И посмотрите, это наша упитанная крыска. Все, что нам нужно, это теперь приклеить. Мы воспользуемся нашим жидким клеем. Вот так вот. Дальше мы приклеим глазки. Вот у меня есть настоящие глазки. Можно приклеить, конечно, глазки, допустим, из бисера, из бусинок. Вот такие глазки и усики. Усики. Для этого мы возьмем иголку с черной ниткой и вот здесь, где у нас кончик носика, пропустим вот так вот пару стежков. Раз. До конца не пропускаем. Два. Не стараемся делать аккуратно. Смысл не в этом. Три. Обрезаем. Так, теперь вот мы как раз вот теперь разровняем, обрежем наши кончики. Опа! Вот такая замечательная хозяйка 2020 года у нас с вами получилась. Такой фигуркой можно украсить интерьер, новогодний стол или главный атрибут новогоднего праздника – елку. И он, конечно же, принесет вам удачу. Это все, что мы успели сделать с вами сегодня. До завтра! С вами были интерьерные штучки Наталья Джоева. До новых встреч! Ныр та базондзыстӕм, цы нӕ ӕрцӕттӕ кодтой стъалытӕ. Ӕмӕ базондзыстӕм, цы хабӕрттӕ нӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы абон. Фыс, Овен. Дыууын ӕртыккӕгӕм декабры фыстӕ сӕ энергиимӕ сӕ куыстыл ма бахардз кӕнӕд, бахъӕудзӕн сӕ сӕхи сӕрмагонд царды дӕр. Цӕмӕй бӕрӕгбонты рӕсугъд ӕмӕ зӕрдӕмӕдзӕугӕ уай, уый тыххӕй дӕ фигурӕмӕ кӕс. Изӕры хӕрдтытӕ ныууадз ӕмӕ дӕ рационмӕ бафтау дыргъты дон ӕмӕ бульонтӕ. Гӕнӕн ис ӕмӕ дӕм ӕфтиӕгтӕ дӕхиуӕттӕй ӕрбафта. Гал, Телец. Кӕд Гал йӕ проекттӕ рӕстӕгыл фӕуа, уӕд ын йӕ хистӕр преми нӕмӕнгӕй рафысдзӕн. Фӕлӕ куыст арӕзт хъуамӕ ӕрцӕуа ӕрмӕст тагъд нӕ, фӕлӕ ма гъӕдджынӕй. Дӕ хъус ӕрдар, цӕмӕй дӕ хуызӕн куысты методтӕй мачи спайда кӕна. Хардз кӕн растдӕр уыйбӕрц, цас дӕм ис фӕрӕзтӕ, ӕмӕ уӕд дӕ финансон уавӕр фӕхуыздӕр уыдзӕн. Фаззӕттӕ, близнецы. Абон фаззӕттӕн сӕ авналӕнтӕ уӕрӕх сты, хӕдзарон техникӕ дӕ рагӕй хъуыди ӕмӕ йӕ балхӕн, фӕлӕ зынаргъ сыгъзӕринтӕн нырма рӕстӕг нӕу. Де мбӕлттимӕ цӕл кӕнын ма архъав нырма раджы у. Аивадон хӕслӕвӕрдтӕ куы сыххӕст кӕнай, уӕд райсдзынӕ фаг фӕрӕзтӕ. Кӕд дӕ де мкусджытӕй кӕцыдӕр критикӕ кӕна, уӕд-иу ӕм сабырӕй байхъус. Мыдзбыр, рак. Абон бирӕ ныхдуртӕ ӕвзӕрдзӕн дӕ алыварс цы адӕм ис, уыдонимӕ ныхас кӕныны рӕстӕджы. Йӕ аххосӕгтӕ уымӕн агур дӕ уагахасттӕ ӕмӕ фӕив дӕ зӕрдӕйы уаг, ӕхсызгонӕй рывнал дӕ хъуыддӕгтӕм, искӕмӕ куы ӕнхъӕлмӕ кӕсай, уӕд дын ӕнӕарӕзтӕй баззайдзысты. Изӕры дӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы ӕхсызгон фембӕлд. Домбай, Лев. Стыр маст ӕнхъӕлмӕ кӕсы Домбаймӕ хӕдзар уӕй кӕныны рӕстӕджы. Йӕ аххосаг ӕрмӕст финансон фӕрӕзтӕй раст кӕй нӕ спайда кодта, уый мидӕг нӕй, фӕлӕ ма уӕ уагахасты дӕр. Дӕхи бахиз алыхуызон негативтӕй, бацагур хорз специалисттӕ ӕмӕ бакус дӕ ӕддаг хуызыл, балхӕн ног уӕлӕдарӕс. Чызг, Дева, нӕхъӕн бон чызг йӕхи уадиссаг хорз нӕ хатдзӕн ӕмӕ фӕзивӕг кӕндзӕн куыстмӕ ацӕуын. Де нӕниздзинадмӕ ӕркӕс, байхъус дӕ организммӕ, цӕмӕй ма фӕрынчын уай. Дӕ зӕрдӕмӕ тугдадзинтӕ бахъахъхъӕн, карз нозт ма нуаз. Афтӕмӕй дӕ проблемӕтӕ нӕ аскъуыддзаг кӕндзынӕ, фылдӕр цы фӕуой, уымӕй дарддӕр. Тӕрӕзтӕ, весы. Дыууын ӕртыккӕгӕм декабры тӕрӕзтӕ цас растдӕр уой се ввахс адӕмы раз, уас хуыздӕр. Фаг у дӕ мидӕгхӕссӕн ӕнӕбындур зӕрдӕхсайӕн хъуыдытӕ. Информаци гӕнӕн ис ӕмӕ бынтон ӕндӕрырдыгӕй хъуызы. Фыццаг уал ӕй сбӕлвырд кӕн, ӕрмӕстдӕр уый фӕстӕйӕ куысты ӕрфидар кӕн. Изӕры спортзалмӕ ацу ӕмӕ дӕхимӕ ӕркӕс, ӕрмӕст дӕхи тынг ма бафхӕр. Къӕдздым, скорпион. Абон къӕдздымы алырдӕм райваз-байваз кӕнынц, дӕхи бааууон кӕн, ӕндӕра алкӕй дӕр бафӕнддзӕн спайда кӕнын ахӕм уавӕрӕй. Дӕ уарзон адӕймагимӕ ахастытӕм дӕ хъус ӕрдар. Хылтӕн дӕр вӕййы бындур, сӕхигъӕдӕй нӕ сывзӕрынц. Аныхас кӕнут, изӕры фылдӕр къахӕй цу. Фатӕхсӕг стрелец, фатӕхсӕг хибарӕй ахъуыды кӕнӕд ӕмӕ йӕм уӕд йӕ зындзинӕдтӕ фӕкӕсдзысты ӕнӕбары, бынтондӕр сыл нӕ хъӕуы тыхсын, уадз ӕмӕ алцыдӕр йӕхи рады цӕуӕд. Хорз бон у ӕлхӕнынӕн, хӕдзары исты ногдзинад саразынӕн, бинонтимӕ рӕстӕг арвитынӕн. Сӕгъысыкка, козерог. Сӕгъысыкка кӕд хатт ӕмӕ йӕ не ртӕ садыл не сты, уӕд райсӕт улӕфты бон ӕмӕ йӕхи аирхӕфсӕд. Ма агур дӕхицӕн цы уӕззаудӕр куыст, ӕндӕра дӕ ӕнӕниздзинадыл ӕвзӕрырдӕм бандавдзӕн. Хӕдзары дӕр кӕд исты фехӕлд, уӕддӕр дӕхицӕй хъайтар ӕмӕ дӕсны ма араз. Бахъӕудзӕн дӕ бафидын, фӕлӕ дын ӕй бӕстон сараздзӕн специалист. Донкалӕг, водолей. Гороскоп дзуры донкалӕгӕн йӕхи бахизӕд йӕ энергийӕн цы исы, ахӕм тыхтӕй. Абон дӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы бирӕ хъуыддӕгтӕ, сӕ фылдӕр баст сты фӕрӕзтимӕ. Уарзондзинады дӕхи ма тӕригъӕддаг кӕн, ницы хорздзинад дзы рацӕудзӕн. Дӕ зӕрдӕхсайӕн хъуыдытӕ дӕр ныууадз, никӕй хъӕуынц, уӕлдайдӕр та дӕхи. Кӕсӕгтӕ, рыбы. Кӕсӕгтӕ сӕ хӕдзарон куыстытӕ аразынц, сӕ ӕнӕниздзинады тыххӕй катай кӕнынц ӕмӕ тыхсынц, фаг фӕрӕзтӕ сӕм кӕй нӕй. Ахӕм уавӕрмӕ худӕндзастӕй куы бакӕсай, уӕд ӕнцондӕр уыдзӕн зындзинӕдты сӕртыл ахизын. Дӕхимӕ раргом кӕндзынӕ бирӕ хорз миниуджытӕ. Ӕмӕ та бакӕсӕм нӕ кӕстӕртӕм, уыдон дӕр сты стъалытӕ, ӕмӕ нӕ гыццыл стъалытӕ та цы зӕгъдзысты? Ӕргом ныхас. Оля, ног азмӕ дӕ цы лӕвар хъӕуы? Мӕн хъӕуы ног азмӕ набор бисера. Нӕ схъомыл ӕз нӕ радтон, мӕнӕн сӕфтӕ мадзурон экранмӕ зӕгъ. Мӕн хъӕуы набор бисера ног азмӕ. Мӕ дӕмӕ гӕсгӕ хиныр кӕмӕн дзурыс, цӕмӕй дын ӕй радтон? Митын дадайӕн. Мадам афтӕ кӕсы, махмӕ Митын Додо кӕсы йӕ телевизоры, нӕ? Уе. Мамӕ дӕр афтӕ кӕсы, Митын дада ӕрбахӕссӕм, цы загъта Оля? Ой! Ӕз дӕр афтӕ хъӕр кодтон. Оля, ӕмдзӕвгӕ исты зоныс ног азмӕ? Нӕуи та? Нӕ ног азӕй? Нӕ. Хорз, мит нӕ уары мит. Мӕ цы бакӕнӕм, цӕмӕй нӕ мит ӕруара? Дӕумӕ гӕсгӕ. Миты хъазын дӕ фӕнды? Мӕ цы саразис, зӕгъӕм, ды дӕ дӕ бон алцыдӕр у саразын. Уӕд цы саразис, цӕмӕй нӕ мит ӕруара? Алкафин азарин. Уӕд ӕруардзӕн. Гӕнӕн ис, нӕ? Дӕ бон куы акаф, азардта, ӕмӕ мит ӕруарди. Тынг хорз, тынг хорз. Ӕмӕ ма дӕ цы бафӕрсын, уый зоныс? Зӕгъӕм, президентимӕ фембӕлдтӕ. Уӕд ын цы зӕгъис? Салам. Ноджы ма? Куыд дӕ стут? Ногазмӕ раарфӕ кӕнис? Куыд раарфӕ кӕнис? Не зоныс? Омӕ хорз. Нӕ зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ лӕварӕн кӕнӕм ӕнтыстджын бон нӕ музыкалон номеримӕ. По белому снегу идет Новый год, волшебная в мире погода. Пусть мы поумнее, пусть мы подрастем, а взрослые станут моложе. А Новый год, а Новый год танцует с нами и поет, и даже взрослые ведут себя как дети. А Новый год, а Новый год свои подарки раздает, свои подарки раздает он всем на свете. По свету летят чудеса в каждый дом, Все в мире на сказку похоже. Пусть мы поумнее, пусть мы подрастем, А взрослые станут моложе. А Новый год, а Новый год танцует с нами и поет, И даже взрослые ведут себя как дети. А Новый год, а Новый год свои подарки раздает, свои подарки раздает он всем на свете. Давайте не будем мы в новом году обиды копить понапрасну. Когда мы с друзьями своими в ладу, то все в нашей жизни прекрасно. А Новый год, а Новый год танцует с нами и поет, и даже взрослые ведут себя как дети. А Новый год, а Новый год свои подарки раздает, свои подарки раздает он всем на свете. Хӕдзӕртты цӕстытӕ судзынц, калынц иртӕ мӕн. Ӕмыр мастӕр иунӕг рудзынг рухс калы мӕнӕн. Зӕрдӕхсӕв дӕр дард фӕндтыл дзуры, фӕлӕ чи зӕгъдзӕн раст? Рудзынгӕй мӕм амонд худы, ӕви судзаггаг маст? Зӕрдӕхсӕв дӕр дард фӕндтыл дзуры, фӕлӕ чи зӕгъдзӕн раст? Рудзынгӕй мӕм амонд худы, ӕви судзаггаг маст? Уымӕн ӕндӕр уаты рудзынг мын цардау, цард мын цардау, мӕ зӕрдӕ ӕхсӕв дӕр дард фӕндтыл дзуры, фӕлӕ чи зӕгъдзӕн Рудзынгӕй мӕ мамонд хуры, ӕви судзаг кӕрдоз? Зӕрдӕ ӕхсӕв дӕр дард фӕндтыл дзуры, фӕлӕ чи зӕгъдзӕн рост? Рудзынгӕй мӕ мамонд хуры, ӕви судзаг Нӕ телекӕсджытӕ, нӕ эфир кӕронмӕ бахӕццӕ ӕмӕ Ӕмӕ уыл кӕддӕриддӕр хорз райсомтӕ цӕуӕд.